Deg la vidéo wass-agi, ad wen-d-ḥkuɣ yiwet n tmacahut neɣ d tamɛayt yeḍran s tidet, deg-s lefhama d lmeɛna d ttejriba n ddunit. Lɛeslama-nwen, azul fell-awen ayetma yessetma, anda ma tellim, akken ma tellim, ansuf yes-wen ɣer la chaîne Issin TV. Ssarameɣ ad tesɛeddim yid-neɣ tiswiɛin yelhan, ur tettum ara kan ad ɣ-tefkem afud s les j'aime, s les commentaires, s upartaji, s merci akked l'abonnement ijdiden. Taẓuri yelhan. Imi ara d-iferrej Rebbi. Taqsiṭ-agi d tin i d-nenna teḍra s tidet, ɣef wamek i tettenbeddal ddunit, amek ccedda i teṭṭafar-itt talwit. Amacahu, wi d-yennan ahu, ad yaf lhu. Tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru. Tayi d tadyant i d-teḥka yiwet n tmeṭṭut, tɛawed-itt-id ɣef tudert-is, ɣef yiman-is. Tenna-k deg wasmi ssawḍeɣ 4 iseggasen di leɛmer-iw, tuḍen yemma s waṭṭan d aweɛṛan, d win ay d ssebba-s temmut, ad s-yeɛfu Rebbi. Dɣa baba yerna aseggas deffir lmut-is ur iɛawed ara zzwaǧ. D nekk kan i d-iǧǧa d tarwa. Lemmi t-demmren at twacult-is, ɛmum-is, xwali-s, nnan-as ur yelha ara ad teqqimeḍ kan akka d adgal. Ilaq ad tɛawdeḍ zzwaǧ, ad tɛemreḍ axxam, ad tawiḍ tin ara k-irefden, ad ternu ad terfed yelli-k-ayi tameẓyant. Ihi yuɣ-asen awal, iɛawed zzwaǧ, iwwi-d tameṭṭut imi yemmut urgaz-is daɣenni. D acu kan, tameṭṭut-ayini tesɛa-d tlata warrac, tlata lwacul i teǧǧa d urgaz-nni-s immuten akkenni. Tcerṭ-as-d ad hen-tt-id-tawi ad ilin yid-s. Ixemmem, ixemmem, iqqel iqbel ccerṭ-is. Nni-as ɣad ilahat ad temmag am nekkini, wissen ad tuḥnan f yella-yin ad tḥader-itt. Tjerreb amek i qerriḥet lmut, tessen d acu d tigujelt. Iruḥ, iwwi-tt-id, iwwi-d yid-s arraw-is, netta akk lwaḥi, lxir tixyarin, acemma ur d-yelli. Dɣa arraw n tmeṭṭut n baba-nni, irra baba amzun d arraw-is ula d netta, ɣas akken d nekk i d yelli-s deg idammen-is, irra-yaɣ akk kifkif, d lmuḥal ad iferreq wagar-aneɣ. Ayen i d-yuɣ i nekki, ad sen-tt-id-yaɣ ula d nuhni. Laxaṭer baba ḥnin wul-is, ttɣiḍen-t imi nuhni daɣen d igujilen yemmut baba-tsen. Ruḥ ya zzman, uɣal-d ya zzman, ɛeddan 5 iseggasen kan, yemmut baba, iwweḍ leɛfu Rebbi. Dɣa lmut-is imir tessken-d udmawen amek mmugen, widak akken i ttɣileɣ d lmalayek, ziɣ tura dayen banen-d d ccwaṭen. Dinna i ḥusseɣ imir a ziɣ uɣaleɣ d tidet d tagujilt n baba u yemma. Tameṭṭut-nni n baba akked warraw-is nbeddalen, qqlen d wiyiḍ, mačči d widak akk ay ssneɣ asmi yella baba. Deg imir ur ufiɣ iman-iw, ṛwiɣ lmeḥna, leɛtab, llaẓ, tiɣrit. Tameṭṭut-nni n baba ay qessiḥet fell-i, ay yeqqur wul-is am uẓru. Teḥbes-iyi-d ɣef leqraya, ur yi-teǧǧa ara ad tt-kemmleɣ. Terra-yi amzun d taklit, qeddceɣ fell-as ṣṣbeḥ leɛca, ur yi-tettaǧǧa ara ula ad urareɣ d teqcicin. Dɣa ma tessuter-d zzi kra, ur zmireɣ ara ad s-t-id-xedmeɣ, ɛyiɣ. Ay teǧǧi llaẓ ass kamel ur tetteɣ lɛic. Tetteffer-it fell-i deg texxamt-is, tettsekkar fell-as tasarut. Nekk imir kra ur yelli deg ufus-iw, ttarraɣ-tt kan i lweɛd imeṭṭi. Ihi akken akken, sɛeddayeɣ-d ussan d iberkanen, ttjerriɛeɣ deg lemṛar. Aṭas umi ṣebreɣ, la aḥnin la wali ad iḥadd fell-i. Armi ssawḍeɣ 15 iseggasen di leɛmer-iw, tameṭṭut n baba tefka-yi ad zewjeɣ i yiwen d ilemẓi d aẓawali. Ur s-tewqiɛ deg uẓar-is d twacult-is ma yella lhan. Ur testeqsa fell-as medden d acu i nnan, ma yella d axeddam d aneɛmar, neɣ d asekran d amakar d aqemmar. Ur testeqsa ma yezmer i uxxam neɣ ur yezmir ara. Xerṣum tettnadi kan ay teṭṭegger akin f yiri-s, ad ternu ay teqceɛ deg uxxam baba bac ad tawi-t, ad ternu ad tawi akk ayen i d-yeǧǧa. Ma d nekki, ssusmeɣ kan, ṭṭfeɣ imi-w, ur zmireɣ d acu ara d-xedmeɣ, laxaṭer ẓriɣ d acu ara yeḍrun didi ma nniɣ-d ala. Ɛeddaɣ ǧǧiɣ-tt kan i Rebbi, rniɣ dɛiɣ i wakken ara yi-d-irzeq Rebbi s urgaz lɛali, ara yilin d uḥnin d urḥim, ay isettu akk ayen sɛeddaɣ. Ẓriɣ iman-iw kan ay d-ggraɣ deg ddunit-ayi, yiwen ur t-sɛiɣ ɣer tayet-iw. Ihi ddiɣ d tislit zewjeɣ, lameɛna wasmi zzwaǧ. Win yuɣ akken ur iɛelli ara tameɣra, laxaṭer ur izmir ara. Ma d tameṭṭut n baba tserreḥ-iyi kan akken, ur yi-tɛelli kra. Tenna-k baba mi ara m-isselsen leḥrir, am iɛelleq ddheb yemmut, ma d nekk ur zmireɣ ara. Dɣa deg wasmi ddiɣ dayen sellmen-iyi, ur d-steqsan fell-i la nettat la arraw-is. Ihi ddiɣ yid-s ɣer wexxam-is, nersa-d ɣer tewwurt-is. Mi muqleɣ ɣer wexxam-is, qqimeɣ wehmeɣ, nɛaǧabeɣ. Ay meqqer, ay ɛlay, ay yecbeḥ, ur nwiɣ ara akk akka-yini. Ttmeslayeɣ deg wul-iw, nniɣ-as amek akka i d-qqaren d aẓawali yesɛa akk axxam am wagi? Dɣa netta ur yi-d-yenni ara, nekk ur t-steqsaɣ ara. Ma d nekk deg wul-iw, Rebbi yeẓra, wellah ar ferḥeɣ. Nniɣ-as a lxir-iw, akken as-qqaren ferḥ ay axxam ifuk ṭṭlam. Lameɛna, lferḥ-nni ur idum ara. Akken kan i d-izzi useggas, inna-k urgaz-iw a tameṭṭut, jmeɛ-d iceṭṭiḍen-im, theggiḍ-d iman-im, ad ngaǧ ɣer uxxam nnaṭnin. Nekk imir bedden-iyi waman, ɛerqen-iyi lehdur. Nniɣ-as i wayi, mačči d axxam-nneɣ? Irra-yi-d, inna-k wayi mačči d axxam-iw. Wayi d axxam n umeddakel-iw, yettili deg uzɣar, deg lxareǧ, tura yessawel-iyi-d, inna-d atan ad d-uɣaleɣ. Labud ilaq ad d-yuɣal ɣer wexxam-is. Nniɣ-as imir axi wehmeɣ. Kkreɣ imir jemɛeɣ-d akk ayen sɛiɣ d iceṭṭiḍen d iqeccucen, azekka-ya neṭṭef-d abrid-nneɣ ɣer wexxam-is n tidet. Akken kan i d-newweḍ ẓriɣ axxam-iw imir s wallen-iw, teldi tɛebbuḍt-iw, fsin ifadden-iw. Ur tufiḍ wacu wexxam i yesɛa meskin, axxam n lqermuḍ kan, leḥyuḍ-is merra ceqqen, tiwura-ines rkant, rrẓuẓ-is nxuxlent, aqeccuc ur t-isɛi. Lmi ttedduɣ ɣur-s ad t-lewmeɣ, ufiɣ-t iqqim issekna aqerruy-is ger tgecrar-is, isḥanzu itettru. Nniɣ-as acu mi tettruḍ ay argaz, d acu i k-yuɣen, d acu i ḍran? Ikker inna-yi-d ttruɣ, laxaṭer ndemmeɣ imi ur m-d-nniɣ ara tidet deg tazwara. Ffreɣ fell-am ur m-d-nniɣ ara axxam-nni mačči d agla-w. Seg wul-iw bɣiɣ ad m-d-iniɣ tidet. Lameɛna, ẓriɣ lukan ad m-d-iniɣ tidet, tilaq trewleḍ fell-i ɣer uxxam baba-m ur teqqimeḍ ara ɣur-i. Ɛelmeɣ ulac yelli-s n medden ara yi-iqeblen s lḥala-yi. Deg mi yi-d-inna akka imir, iḥerrek-d wul-iw iɣaḍ-iyi. Nniɣ-as yak nekkni d ayen nemsefham, gar-aneɣ tumert d tagri. Acemma ur izmir a ɣ-yefreq, aɣbel ur illi. Mi d-isel imir i lehdur-agi, yersa-d lxaṭer-is, isfeḍ imeṭṭi f wallen-is. Xersum ttɛeddayen wussan d leɛwam, sɛiɣ-d d wergaz-agi rebɛa teḥdayin, ǧǧiɣ-d rebɛa teqcicin. Uɣaleɣ nnumeɣ d temɛict deg uxxam-nni, ṣebreɣ i lḥala-nni. D acu kan iɣeblan ugin, gguman ad faken f uqerruy-iw. Mazal-iyi ttidireɣ deg lḥif d lqella. Ama ɣas argaz-iw mi d-iṭṭaxer deg lxedma, ikeččem-d axxam akken s ifassen d ilmawen, kra yettɛeddayen wussan i tettḍeyyiq fell-aneɣ tegnit. Nekk imir ad refdeɣ kan ifassen-iw ɣer Rebbi ad dɛuɣ, a Rebbi tferrjeḍ fell-aɣ, a Rebbi tferrjeḍ fell-aɣ. Armi d yiwen wass n wussan, nella ngen kan deg laman n weṭṭman, teɣli-d lehwa, iɣli-d ugeffur, yefka-d Rebbi lxir-is. Xersum igenni yeqqers deg waman, abeḥri d waḍu yekkat yesrakkat, axxam-nni akken i d-nenna d aqdim ur iṣeḥḥa ara, ur yezmir ara ad yawi akk wayen i d-itteɣlayen akken, iṣubb-d imir ssqef-nni yeɣli-d fell-aneɣ akken nekkni deg yiṭas. Ur neẓri ara amek i tt-irra Rebbi f rrif, iḥun Rebbi nemneɛ merra akken ma nella deg uxxam, yiwen ur t-yuɣ ucemma. Deg teswiɛt n teswiɛin nufa-d iman-nneɣ deg luṭa. Nruja imir lammi teḥbes lehwa, iḥbes ugeffur, tefja-d tegnawt. Nekker imir nekk d urgaz-iw ad nqeɛɛed kra kra wayen imi nezmer deg uxxam-nni. Ur tufiḍ, nerra-d kan azal s wacu ara nesdar iqerruyen-nneɣ. Neggra-d deg yir tudert, ggumant ad fakent fell-aneɣ lemḥani. Tawaɣit ara nesɛeddi kan ad tt-id-tefriḍ uletma-s. Taxeṣṣart ara iruḥen kan ad tas tayeḍ. D acu kan, ulac ccedda i sɛeddaɣ am ccedda n yiwen yiḍ. Asmi d-yuɣal wergaz-iw leɛca, ikcem-d ɣer uxxam akken yesḥanzu. Dɣa fehmeɣ-t d idrimen i t-ixuṣṣen, ur yesɛi ara s wacu ara ɣ-d-yawi d acu ara nečč. Ɛeddaɣ bɣiɣ ad s-kkseɣ anezgum, nniɣ-as ur ttaggad ay argaz, yeggra-yaɣ-d kra deg lfaṭur-nni wass-ayi. Xuṣṣen-aɣ kan kra icedduqen n weɣrum. Kkreɣ imir sburreɣ f uqerruy-iw, ffɣeɣ ɣer lǧiran ad ssutreɣ deg-sen ma sɛan akka kra n weɣrum, neɣ ad ɣ-d-reṭlen akka kra idrimen s wacu ara d-neqḍu. Dɣa lǧiran-nni, tiget deg-sen d iẓawaliyen, widak i sɛan deg-sen d imecḥaḥen d iqerṭiṭen. Wteɣ akk ɣer tewwura-nsen, yiwen ur yi-d-ifki kra, uɣaleɣ-d akken s ifassen d ilmawen. Mi yejreḥ wul-iw mi walaɣ yessi tettrunt deg laẓ, ama ɣas tamecṭuḥt-nni deg-sent d tamuṭint. Ẓrant-iyi-d uɣaleɣ-d, kecmeɣ-d kan, beddent-d akk smuqulent d acu i sent-id-wwiɣ. Ččurent-d wallen-iw d imeṭṭawen. Nniɣ-asent semmḥemt-iyi kan a yessi, ur wen-tt-id-wwiɣ kra. Ruḥemt ad tegnemt kan, ncallah azekka ad d-iɛel Rebbi ttawil. Ruḥent msakit ɣer wusu, ṭṭsent akken aɛebbuḍ-nsent yettqejquj deg laẓ. Ma d nekki uɣaleɣ-d ɣer tlemmast n wawnes, qqimeɣ kan serrḥeɣ-as s imeṭṭawen. Ttruɣ, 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 lammi yekkiw yiẓri-w, ruḥeɣ imir ɣer wusu ad sserseɣ aqerruy-iw ad ṭṭseɣ. Meɛna ansi ara d-yas yiṭas? Akka i nsiɣ ṭṭallayeɣ, lammi d udem n ṣṣbeḥ maḍi s wamek i yi-tewwi tnafa yiṭas. Ig lexbar lammi tefra tafat, ndekwl-d ɣer ṣṣut n yiwen wergaz yeɣɣar-as-d i wergaz-iw. Nenna-yas a lxir ncallah. Iffeɣ wergaz-iw lɣur-s, kra kan akka yuɣal-d udem-is yenbeddal. Nniɣ-as d acu iḍran ay argaz? Anaɣ d lxir kan, ula ara d-rnuɣ i uqerruy-iw. Inna-k ur ttaggad, ur ttaggad, ala lxir. Inna-k d tameṭṭut n baba-m i yemmuten, ɣur-s kra wussan kan aya. Arraw-is deg tlata did-sen bɣan ad zzenzen axxam n baba-m. Imi nuhni ur sɛin ara lewṣaya, ur sɛin ara ttbut belli d agla-nsen ttayalen deg-s, iwweḍ lexber ɣer ddula, ṭṭfen-ten ttahna deg lḥebs. Mi d-beyynen belli baba n uxxam-nni mazal yesɛa yelli-s tedder, ceyyɛen tura ɣur-m ad truḥeḍ ad tawiḍ lḥeqq-im, ad tawiḍ lwert n baba-m. Nekk imir ferḥeɣ, mačči drus, lammi d-ččurent wallen-iw d imeṭṭawen. Ruḥeɣ imir, wwiɣ-d lwert n baba, wwiɣ-d lḥeqq-iw, axxam-nneɣ anda luleɣ, anda sɛeddaɣ temẓi-w, d yiwen uɣeggwad n wakal d awesɛan zdat wexxam. Dɣa negguǧ-d ɣer wexxam-nneɣ, zzenzeɣ azgen deg uɣeggwad-nni n wakal, ɛelleɣ-as-d asenfar neɣ lpruji i wergaz-iw s wacu ara nidir ad nɛic, rniɣ skecmeɣ yessi ɣer uɣerbaz, ssujiɣ yelli-nni tameẓyant seg waṭṭan-is. Xerṣum deg kra wussan kan akka tenbeddal fell-aneɣ, iferrej-d Rebbi fell-aɣ akken ur nenwi. Sebḥanek ay axellaq, amek i tettenbeddal ddunit, amek i tfessi teɛkumt tettfaka ccedda. I yelhan kan d ṣṣber d leɛqel. A bab igenwan d leqwiɛan, a wi ixelqen itterziq, ferrej-d f ugujil d umeɣbun d kra wi llan deg ḍḍiq. Tamɛayt-iw lwad lwad, ḥkiɣ-tt-id i warraw n leǧwad. Imcumen ad hen-yexzu Rebbi, ma d nekkni ad ɣ-yeɛfu Rebbi. Tanemmirt-nwen d tameqqrant imi tellim did-neɣ almi d taggara n tmacahut-agi. Ssarameɣ tesfaydem-d zzay-s, tewwim-d zzay-s timsirin, lefhama, d tussna, d ttejriba n ddunit. Ma iɛjeb-awen leqdic-agi, i wakken ara nkemmel akka-yi ur nfeccel ara, ur ttcuḥḥut ara kan f les j'aime, s les commentaires, s upartaji, s merci, akked l'abonnement ijdiden. Timlilit yid-wen ɣer la vidéo d-iteddun ma yebɣa uḥnin, ǧǧiɣ-awen lehna.